Ki Te Tai Tokerau, kei te whakakotahitia ngā kaunihera ā-rohe e whā o Te Tai Tokerau kia tū ai he kaunihera matua hou. Tokoiwa ngā māngai mai ngā rohe e whitu ka noho ki te kaunihera matua hou, ā, mā te rohe whānui e tohu te kahika. Tuia ki tērā ka whakatūria ngā rōpū ā-rohe e whitu me ngā uepū Māori e rua, ā, mā ngā iwi ngā māngai ki aua uepū e rua e tohu. He Māori te 43 ōrau o te marea o Te Tai Tokerau, nā whai anō te wawata o ētahi o ngā rangatira ā-iwi kia nui ake te whai wāhi o te iwi Māori ki tēnei kaunihera matua hou. Koia ēnā ā rātou hihia, tētahi atu pēnā hakatūngia ana tētahi kaunihera Māori, whakamanatia i roto i ngā, i raro i ngā, ngā mana o te, o te Whare Pāremata. I tēnā wā ko whai niho. Ngā, ngā komiti Māori nei ki te tū, ki te mau ā rātou whakaaro, whakatinanatia ki roto o ngā kaunihera ā-rohe, o tēnei kaunihera o Te Tai Tokerau. News. Heoi, ehara i te mea kua toka ngā whakaritenga mō te Kaunihera Matua hou, ana, nō te hapori tēnei wā kāmehameha ināianei ki te whakapuaki i ō rātou whakaaro. Ki te hiahia ētahi kia tū he momo pōtihanga motuhake e pā ana ki te āhua o te Kaunihera Matua hou, Me kohi i ngā waitohu a te 10% o ngā kaipōti o ia rohe.